Ekki er útilokað að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra hitti Mike Pence varaforseta Bandaríkjanna þegar hann kemur til Íslands í september. Mögulegt er að hann framlengi dvöl sína á Íslandi til að hitta Katrínu. Fjölmenn mótmæli voru við sendiráð Brasilíu víða Evrópu í dag vegna skógarelda í Amazon regnskóginum. Eldarnir verða til umræðu á fundi G7 ríkjanna í Frakklandi á morgun. Stórfelld skriðuföll þarf að taka alvarlega, segir jarðfræðingur sem kallar eftir auknu fé í rannsóknir og vöktun. Íslendingar hafi sofnað á verðinum gagnvart bergskriðum eins og í Reynisfjöru. Álagið í skólanum eykst þegar maður stækkar og eldist, sögðu nemendur sem byrjuðu í öðrum bekk í Kópavogi í dag. Sterkar tilfinningar og innri átök brjótast fram á Seyðisfirði í kvöld þegar ný ópera verður flutt í fyrsta sinn. Það reynist ungum manni erfitt að elska, enda fastur á milli tveggja kvenna. Gott kvöld. Verið er að skoða möguleika á því að Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og Mike Pence, varaforseti Bandaríkjanna, hittist á Íslandi í byrjun næsta mánaðar. Fjarvera Katrínar Jakobsdóttur við fyrirhugaða dags heimsókn Mike Pence til Íslands 4. september hefur vakið athygli fjölmiðla víða heim. Katrín á að flytja ræðu á þingi norræna verkalýðssambandsins í Svíþjóð daginn áður, og áformað er að hún komi heim þann fjórða of seint til að hitta Pence áður en hann flýgur áfram til Bretlands. Erlendir fjölmiðlar hafa fjallað fjarveru Katrínar í samhengi við það að Donald Trump Bandaríkjaforseti aflýsti heimsókn sinni til Danmerkur eftir að danski forsætisráðherrann Mette Frederiksen hafnaði því að ræða möguleg kaup Bandaríkjanna á Grænlandi. En í dag má segja að dregið hafi til tíðenda þegar Katrín fékk Jeffrey Gunter, nýjan sendiherra Bandaríkjanna á Íslandi í heimsókn í forsætisráðuneytið. Lára Björg Björnsdóttir, upplýsingafulltrúi ríkisstjórnarinnar, segir að á þeim fundi sem hafi verið fyrirfram ákveðin, hafi meðal annars verið ræddur sá möguleiki að Pence framlengdi heimsókn sína, þannig að þau Katrín ættu möguleika á að hittast. Mál tók nýja stefnu í dag en það liggur samt engin niðurstaða fyrir eða hvað? Nei, og stjórnarinnar sem við ræddum við í dag lagði áherslu á það að það væri í rauninni ekkit staðfest í þessu og það er spurning, já við vitum í rauninni ekki hvenar niðurstaða liggur fyrir, það geti verið þess vegna í kvöld eða jafnvel á morgun, en við bara vitum það ekki og við vitum ekki nákvæmlega efni þeirra samtala sem að hafa farið fram þetta, frekar heldur en það sem að hér kom fram í fréttinni. En það vekur náttúrulega athygli að það er verið að tala um það, að ræða það að Mike Pence framlengi sína tvöl til þess að geta verið hér og hitt forsætisráðherrann. Þetta mál vakti núna í vikunni athygli út fyrir landsteinana og hér heima hafa menn líka brugðist við. ASÍ sendi til dæmis frá sér tilkynningu. Já, þeir töluðum það í dag í sinni í fréttatilkynningu sem þeir sendu fjölmiðlum að þeir furða sig, eins og þeir segja, á þeirri fjölmiðla umfjöllun sem hefur verið undanfarið og við þorfum sumra stjórnmálamanna sem þeir nefndu nú ekki á nafn til þessa máls og töluðu jafnvel um fyrringu í þeim öfnum og lögðu þá áherslu á mikilvægi þess að þeirra mati að Katrín Jakobsdóttir héldi þarna aðal ræðuna á fundi norrænu verkalýðssamtakanna þar sem væru þá fulltrúar verkalýðssamtaka 9 milljóna manna og vildu ekki áherslu á mikilvægi þess. En forsætisráðherra, hún hefur ekkert tjá sig neitt þetta í dag og það er í rauninni bara kannski getgátur á þessu stigi, hvenær þetta skýrist? Já, það má kannski segja það. Getgátur, allt opið og hvort að verður af þessu eða ekki. Við höfum óskað eftir viðtali við Katrín Jakobsdóttur í dag, hún er ekki orðið við því ennþá en vonast til þess að þegar að þetta skýrist hvenær sem það verður að þá muni hún tjálsum þetta. Fyrir þetta Tryggvi Albertsson. Og við förum út í heim því skógareldarnir í Amazon verða til umræðu á fundi G7 ríkjanna í Frakklandi á morgun. Hart er lagt að forseta Brasilíu að grípa til frekari aðgerða til að sporna gegn útbreiðslu eldanna. Mótmælt var við sendir á Brasilíu víða Evrópu í dag.
Fundur G7 ríkjanna hefst í fyrramálið í bænum Biarritz í suðvesturhluta Frakklands. Þar er undirbúningur í fullum gangi og öryggisgæsla mikil. Emmanuel Macron forseti Frakklands er gestgjafinn en auk hans mæta til fundarins Donald Trump forseti Bandaríkjanna, Angela Merkel kanslari Þýskalands, Justin Trudeau forsetisráðherra Kanada, Shinzo Abe forsetisráðherra Japan, Giuseppe Conte forsetisráðherra Ítalíu og Boris Johnson forsetisráðherra Bretlands, auk Donald Tusk forseta ráðherra ráðs Evrópusambandsins. Tollastríð Bandaríkjanna og Kína, Brexit og fleira átti að vera á dagskránni, en nú eru skógareldarnir í Amazon orðnir eftir á blaði yfir umfjöllunarefni. Mótmælendur hafa þegar brugðist við áherslubreytingum á fundi morgundagsins. Margir þjóðarleiðtoganna sjö hafa lýst alvarlegum áhyggjum af skógareldunum í Amazon. Macron hefur þó verið þeirra háværastur og beint spjótunum að Jair Bolsonaro, forseta Brasilíu. Macron tók í dag undir með Leo Varadkar, forsætisráðherra Írlands, sem sagði að fríverslunarsamningur Evrópusambandsins og Mercosur, efnahagsbandalags fjögurra ríkja í Rómönsku Ameríku, kemist í uppnám, beitti Bolsonaro sér ekki fyrir því að stöðva útbreiðslu eldana. Forseti Brasilíu hefur ekki síst verið gagnrýndur fyrir að hvetja bændur til landnýtingar en flestir kvikna skógareldarnir af mannavöldum við slíka iðju. Bolsonaro hefur á móti amast við afskiptum annarra af skógareldunum. Aðrir benda þó á að ástandið sé ekki hans einkamál. Þetta komi öllum við. Fires are directly burning into Amazon rainforests and that releases the carbon stored in those trees. The carbon then enters the atmosphere as carbon dioxide or methane where it contributes to the greenhouse gases that are causing climate change, bringing us a warmer and a drier planet. Og þrýstingur á stjórnvöld í Brasilíu vegna skógareldana kemur víðar en frá ráðamönnum heims. Fjölmenn mótmæli voru við sendiráð Brasilíu víða í dag, meðal annars í Kaupmannahöfn, Madrid, Lundunum og í Berlín. Amazonas ára gamall karlmaður hefur verið ákærður fyrir kynferðisbrot gegn fjórum fötluðum konum. Ákæran var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Brot mannsins eiga að hafa átt sér stað á 5 ára tímabili, það elsta árið 2014 en það nýjasta í mars á þessu ári. Landsréttur staðfesti í vikunni nálgunarbann yfir manninum gagnvart 5. konunni og barn ungri dótturennar. Í úrskurðinu kemur fram að maðurinn sé undir rökstuttum grun kynferðis- og ofbeldisbrot, hótanir, áreitni og ónæði. Félag eldriborgara hefur leyst til sín íbúð fólk sem höfðaði dómsmál á hendur félaginu. Í tilkynningu kemur fram að fólkinu hafi verið greitt kaupverðið með verðbótum. Það eigi því ekki lengur íbúðina. 65 íbúðir hafa verið seldar að árskuðum 1-3 í Reykjavík. Félag eldriborgara lét byggja íbúðirnar og kom í ljós nokkrum dögum fyrir áætlaðan afhendingadag að félagi þyrfti að hækka verðið á íbúðunum. 33 íbúðir áttu afhenda í júlí og 32 í september. Kaupendur 45 íbúða hafa samþykkt að greiða hærra verð en upphaflega var samið Af þeim sem áttu að fá íbúð afhenta í júlí hafa 2 ekki samþykkt að greiða aukagreiðslu. Félagið hefur boðið öllum þeim sem samþykkt hafa aukagreiðsluna 37% lækkun ef undanskildir eru kaupendur 2 íbúða sem tengjast félaginu. Kaupendur 1 íbúðar eru með mál fyrir Héraðsdómi Reykjavíkur og var það þingfest í morgun. Síðdegis kom tilkynning frá lögmanni félags eldri borgara að það hefði nýtt sér kauprétt að íbúðinu og búið væri að endurgreiða fólkinu kaupverðið með verðbótum. Félagið hafi einhliða skilyrðislausan kauprétt í 3 ár og hafi verið tilneytt til að nýta hann. Kaupendurnir sem ekki hafa fallist á að greiða hærra kaupverð eigi því ekki lengur íbúðina. Lögmaður félags eldriborgara hyggst leggja til við dómara að málinu verði vísa frá án frekari efnismeðferðar þar sem kaupendurnir eigi ekki lengur aðild að málinu. Lögmaður kaupenda segir í samtali við fréttastofa þau hafni réttmæti kaupréttar félags eldriborgara. Jafnframt hafi greiðslunni frá félaginu verið hafnað og því haldi málið áfram fyrir héraðsdómi. Enn er töluverð hætta á berghrun í Reynisfjöru og verður austurhluti hennar áfram lokaður. Samkvæmt upplýsingum ofanflóðavaktar Veðurstofunnar er bergið í Reynisfjalli mjög óstöðugt og sprunga í því nokkuð vestar en þar sem skriða fjall á þriðjudag. Mikil mildi þykir að hún hafi fallið þegar enginn var á svæðinu, mjög hættulegt sé að vera í austanverðri fjörunni. Landeigendur lokuðu þeim hluta eftir að maður höfuðkúpubrotnaði og barn slasaðist í grjóthruni á mánudag. Lögregla lokaði svo hluta fjörunnar og hefur verið með vakt síðan. Á fundi landeigenda, lögreglu og fleiri í dag var ákveðið að áfram verði lokað.
Jarðfræðingur kallar eftir auknu fé til að vakta skriður, sérstaklega í ljósi stórfelldra skriðufalla í Reynisfjöru. Nýlega voru settir upp mælar við skriðu við Tunglakvíslarjökul innan við Þórsmörk sem færist fram alltaf sentimetra á dag. Stórfelld skriðuföll á undanförnum árum við Hítardal, Öskju og Reynisfjöru eru afleiðinga breytingum í veðurfari, að mati jarðfræðings. Það eru gríðarlega miklir og stórir efnismassa sem eru á hreyfingu og eru að hrynja. Og þetta er áhyggjuefni sem við þurfum að taka svolítið alvarlega. Við þurfum að stórefla rannsóknir og þá í kjölfari vöktun á hlíðum og sér í lagi þar sem mikið er af fólki sem safna saman eins og til dæmis í Reynisfjörunni. Þar vorum við mjög heppin. En þetta tel ég ætti að vera núna svolítið forgangsmál. Þorsteinn segir jafnframt mikilvægt að greina hvar hættan er. Við þurfum að bæði að fá fé inn í háskólan og einnig inn á veðurstofu til þess að fylgjast með þessu. Við einhvern veginn höfum verið sofandi á síðustu áratugum gagnvart þessu. Nýlega setti Jarðvísindastofnun Háskólans mælistöð á bergskriðu við Tungnakvíslarjökul sem er skriðjökull sem gengur úr Mýrdalsjökli innan við Þórsmörk. Skriðan er talin hafa skriðið fram að meðaltali 10 metra á ári á 11 ára tímabili til ársins 2010. Með mælitækjum sem Landhelgisgæslan flutti er hægt að fylgjast með skriðunni í raun tíma. Þannig er hægt að fylgjast með því hvort að hreyfingin sé jöfn, tengd árstíðum, jarðskjálftum, úrkomu eða kvikurhreyfingum. Frá síðustu 4-5 árum að þá virðist þetta vera jafnvel upp í sentimetri á dag. Svona hálfur til sentimetri á dag sem þetta er reyfast. Þessi hlíð er búin að vera afmyndast þetta mikið yfir þetta langan tíma og við höfum ekki verið að taka eftir því. Hrykt hefur í stoðum stjórnarsamstarfsins í Noregi undanfarið og Erna Solberg forsætisráðherra hefur setið á rökstólum með formönnum hinna stjórnarflokkana þriggja í allan dag. Hlé var tekið á fundarhöldum seinnipartin en Solberg boðaði formennina aftur á sinn fund nú í kvöld. Deila stjórnarflokkana snýst vegatolla og hversu mikið fé eigi að leggja í almenningssamgöngur. Og vegaframkvæmdir. Solberg hélt blaðamannafund nú rétt fyrir klukkan 7 þar sem hún sagðist hafa teiknað upp málamiðlunar lausn. Hinir stjórnarflokkarnir hafa fram til mánudags til að taka afstöðu til tillögunar. Matvælastofnun hefur sett rangárbúið á Hólavöllum í Landsveit í einangrun vegna tveggja sjúkdóma sem greinst hafa í kjúklingum þar, gumboróveiki og innlyksa lifrarbólgu. Sjúkdómarnir berast ekki í mannfólk eða önnur spendir og smitast ekki við neyslu kjúklingakjöts að þér segir í tilkynningu frá Matvælastofnun. Búið var sett í einangrun til að koma í veg fyrir að sjúkdómarnir nái fótfestu hér á landi. Einnig var sett flutningsbann á búið og allir sem tengjast því sem og alifuglabændur látnir vita málið. Smitið virðist bundið við þetta eina bú og ekki er grunur að sjúkdómarnir hafi borist víðar. Sjóböðin á Húsavík voru valin á lista Time Magazine yfir 100 áhugaverðustu staði í heimi til að heimsækja á árinu. Þar kemur fram að sjóböðin séu stórkostlegu staðar til að virða fyrir sér norðurljósin. Böðin eru einu íslenski staðurinn á lista Time. Meðal annara sem rötuðu á hann voru Höstkastalinn í Kaliforníu og Uluru þjóðgarðurinn í Ástralíu. Sjóböðin fagna brátt eins árs afmæli. Og segir framkvæmdastjóri þeirra að þetta sé staðfesting á því að böðin séu einstök á heimsmælikvarða. Við erum himinlifandi yfir þessu öll saman og þetta er gríðarlegur heiður að hafa fengið að verið sett á þennan lista. Það er að segjast. Hvaða áhrif getur þetta haft á starfsemina? Á starfsemina kemur þetta vonandi til með að hafa svakaleg áhrif því að bara aukin straumur af ferðamönnum sem koma hérna og taka út staðinn og fá að njóta þessar dýrðar sem við höfum upp á að bjóða. Nemendur streymdu í grunnskóla höfuðborgarsvæðisins sem voru margir settir í dag. Nemendum í Kársteinsskóla finnst mun erfiðar að byrja í öðrum bekk en þeim fyrsta. Blíðan hefur enn ekki kvatt höfuðborgarbúa, en sumarið tekur þrátt fyrir það enda og haustið tekur við. Einn haustboðin gerði vart við sig í vikunni þegar skólar voru settir. Krakkar í öðrum bekk í Kársteinsskóla í Kópavogi voru glaðir í bragði við skólasetningu í morgun. Kennsla hefst þar og í flestum skólum á höfuðborgarsvæðinu á mánudag. Fyrst komu nemendurnir saman á sal, þar sem farið var yfir önnina framundan og svo kom að því að bekkirnir voru lesnir upp. Heiða Kristín, Hekla Bjarki.
Krakkarnir í öðrum ABK fylgdu Örnu, kennaranum sínum í nýju skólastofuna, full eftirvæntingar. Enda eru þau að hefja nám í öðrum bekk, reynslun ríkari eftir sumarfríið og fyrsta árið í skóla. Og hvernig að byrja aftur í skólanum eftir sumarfríið, stelpur? Gaman. Mjög gaman. Skemmtilegt. Hvað finnst þér skemmtilegast að gera í skólanum? Í lotum, vera í heimilisfræði. Hvað gerir maður í heimilisfræði? Bakar og svona. Ertu góður að baka? Já. Hvað kannt að baka? Ég kannt að baka fullt. Er ekkert erfitt að byrja aftur í skólanum? Smá erfiðara þegar maður fyrir í annan bekk. Já, það er tóldið öðru þessi. Af hverju? Út af því að þá maður er stækkað og það er eldri og það er kannski tóldið erfiðara á öðru þessi. Haldið þið séu búin að þroskast mikið á stækka frá því voru hérna í fyrra í fyrsta bekk? Ég. Auðvitað. Og hver á að fá þessi blóm sem út með hérna á borðinu? Arna. Af hverju ertu að gefa henni blóm? Að því hún er skemmtileg. Það er svo gaman að sjá því. Það er ekki á hverjum degi sem ný ópera er frumsýnd á Íslandi, hvað þá Seyðisfirði. Þar verður Koss Hrafnsins frumfluttur í kvöld, en annar höfunda er prófessor við hinn virta Juilliard listaskóla í New York. Mikið gekk á í herðubreið á Seyðisfirði þegar við litum inn á generalpröfuna í gær. Óperan segir frá feðgum sem búa einir í Fálkafirði, þar til ókunnug kona birtist á árabáti og sonurinn verður ástfanginn. Þorvaldur Davíð Kristjánsson, leikari, samdi söguna ásamt Evan Fine tónskáldi. Hann er gefinn tilfinningar, enda er þetta ópera. Og hann er þarna svolítið fastur á milli tveggja kvenna. Önnur er aðkomu kona og hinn sem er vinkona hans úr æsku. Og svo hefst svona einhvers konar ástarsaga. Og erfiðleikarnir sem að fylgja ástinni innri átök og svo framvegis. Já, ég sem þetta er ástfangin af honum Gísla sem er ekki ástfangin af mér. Og ég er sem þetta heiti Anna, ég er óperu og mér finnst það rosalega skrítið því að ég er búin að sjá þetta fyrir mér allt lífið að við verðum bara endum saman og eignumst okkar fjölskyldu og svoleiðis og svo neitar hann mér aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og aftur. Mikið er lagt í tónlistina í verkinu sem er stórbrotin og má segja sjálfstætt listaverk. In the Raven's Kiss we're using a sort of a synthetic folk music language which is to say I'm creating original folk tunes that sound familiar but really are original compositions of mine and in an attempt to kind of evoke this landscape and this time period. Þorvaldur Davíð og Berta eru bæði ættuð frá Fáskrúðsfirði og fengu til liðs við sig fleira tónlistarfólk að austan. Sem að vonandi gefur af sér þá hugsalegan áhuga hjá yngri kynslóðinni á söng, leik og svo framvegis. Já, og nú styttist óðum í menningarnótt og undirbúningu fyrir hátíðahöldin á morgun er í fullum gangi. En það er ýmislegt sem þarf að hafa í huga til að mynda samgöngur. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, hvernig verður þeim háttað? Jú, ég skal segja þér hérna eftir smástund. Við erum stödd hérna á Klapparstíg með helstu sérfræðingum um menningarnótt og ræsum þá aðeins hérna í gang og það er nú þannig að miðborginni verður nú bara lokað fyrir umferð alveg frá því klukkan 7 í fyrramálið og þangað til klukkan 1 eftir miðnætti annað kvöld og lokunin hún gildir alveg frá Ægisgötu, austur að Snorrabraut, frá Hringbraut að Sæbraut og Sæbrautinni verður lokað og svo lokun verður lengd aðeins til austurs þegar líður á kvöldið en hjá mér er hann Guðmundur. Já, hvers vegna þurfið að loka svona stóru svæði? Þetta er nú gert aðalega til að vera með öryggi fyrir gesti, hátíðarinnar og íbúa. Við vinnum sem sagt þessar áætlanir með sjúkraliði og lögreglu og slökkuliði og við höfum komist að því að það er betra að loka stærra svæði og koma í veg fyrir umferðateppu. Þá geta sjúkrabílar athafna sig ef eitthvað kemur upp á.
Þarf þá fólk virkilega að labba? Nei, alls ekki. Við erum sérst búin að gera samning við strætó, þannig að það frítt í strætó á morgun og það kjöru tækifæri fyrir fólk að taka strætó. Ég hef heyrt það að strætisvagna bílstjórar keppast við að vinna á þessum degi af því að það er svo mikið stuð í strætó. Og á ekki að skutla líka eitthvað? Jú, svo eru sérstök þjónusta sem bara á menninganótt. Það eru strætóskutlur sem að skutla fólki sem getur lagt frítt í Laugadalnum eða Borgatúni og þá er þeir skutlað upp á Hallgrímskirkju. Þannig að það getur líka prófað það ef þú vilt hafa bílinn nálægt. En við erum náttúrulega stödd í hérna heilmiklum undirbúningi á Klapparstíg aðalheiður. Já, hvað verður eiginlega hérna morgun? Já, hér verður karnival á Klapparstíg þar sem DJ Margeir ásamt vinum mun halda gott partí fyrir alla fjölskylduna. Byrjar á jóka klukkan 3 og endar á dansi og flugeldasýningu klukkan 11. Hér eru þeir að tyrfa hluta af Klapparstígnum svo að það sé gott undirlag fyrir dans og jóka. Einmið það, þannig við segjum bara að það á að vera greiðfært í miðborginni á morgun og það er að stíga fæti hérna og dansa svolítið á Klapparstígnum. Kveðjum hérðan úr miðborginni. Takk fyrir þetta Kristín, góðar hugmyndir. En Elín, konan sem allir líta til núna, hvernig var viðra á já, hlauparuna í Reykjavíku marathóninu og svo náttúrulega hérna, alla sem ætla að fara og njóta dagskrár menningarnætur? Ég gaman að segja frá því að það viðrar bara nokkuð vel á mannskapinn. Það verður ekki steikjandi hiti og sólskin á hlauparuna sem nú bara gott, það verður skýjað en þurrt, hægur vindur. Og síðan verður bara fínast að vera morgun, hita tölnar stíga nú kannski aðeins þegar að líða tekur á daginn og svo kvöldið að þá hérna er áfram bara fínasta veður og léttir nú líklega eitthvað til þannig að það verður sennilega kalt svona þegar líða tekur á kvöldið, betra að klæða sig vel fyrir tónleikana. Nei, mitt vinna alltaf orðin svo góðu vön eftir sumari, en þú ætlar að boða það ekki einhvern kvöll á hvað sunnudag? Á sunnudag, kemur svolítið skellur á sunnudag, þá kemur lagði upp á landinu, hún er svona svolítið haustleg þó það sé ágúst en þá og hérna það eru gular viðvarnir gildi út af vindi á suðvestur hluta landsins og regningu sunnan og suðaustan til. Þannig að það betra að fara heim og tjóðra trampolínin og ganga frá plasthúsgögnunum svona eftir tónleika á laugardagskvöld. Sumar búið? Nei. Nei, nei. Þetta nú kannski bara svona forsmekkur aðeins. Einmitt. Þú fer nánar yfir spána eftir en takk fyrir þetta. Og þá ætlum við næst að sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Formaður körfuknattleikssambandsins segir allt opið í þjálfaramálum aliðis karla eftir að liðið féll úr leik í forkeppni EM 2021. Hekjutap gæti verið yfirvofandi. Það var annaðhvort bara að hætta í handbolta eða gera eitthvað í þessu. Vignir Svavarsson kominn heim í Hauka eftir 14 ár í atvinnumennsku. Hann ætli sér stóra hluti í vetur og í sínu besta standi. Og keppninum eitt stærsta velunapott íþróttana hófst í gær. 30 bestu kylfingar ársins berjast að taka tæpa 2 milljarða króna með sér heim. Þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ekki er útilokað að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra hitti Mike Pence, varaforseta Bandaríkjanna, þegar hann kemur til Íslands í september. Mögulegt er að hann framlengi dvöl sína á Íslandi til að hitta Katrínu. Fjölmenn mótmæli voru við sendir á Brasilíu víða í Evrópu í dag vegna skógarelda í Amazon regnskóginum. Eldarnir verða til umræða á fundi G7 ríkjanna í Frakklandi á morgun. Stórfelld skriðuföll þarf að taka alvarlega, segir jarðfræðingur sem kallar eftir auknu fé til í rannsóknir og vöktun. Íslendingar hafi sofnað á verðinum gagnvart bergskriðum eins og í Reynisfjöru. Álagið í skólanum eykst þegar maður stækkar og eldist nemendur sem byrjuðu í öðrum bekk í Kópavogi í dag. Og sterkar tilfinningar og innri átök brjótast fram á Seyðisfirði í kvöld þegar ný ópera verður flutt í fyrsta sinn. Þar reynist ungum manni erfitt að elska, enda fastur á milli tveggja kvenna. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verði í útvarpi klukkan 10 og alltaf nýjar fréttir á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.